Ante la temporada de lluvias que se pronostican copiosas para las próximas semanas, el Ejército de Guatemala pone a disposición personal y equipo de esta entidad a nivel nacional, con el objetivo de brindar una pronta atención a los guatemaltecos durante la temporada de lluvia 2024, según informó Anne María Argueta, vocera del Ministerio de la Defensa Nacional. Ante el inicio de las lluvias en el territorio nacional, el Ejército de Guatemala pone a disposición sus capacidades diferenciadas para brindar ayuda y asistencia humanitaria, contando con personal entrenado para dar respuesta ante cualquier emergencia que afecte a la población, así como con las aeronaves y embarcaciones que se necesiten. Todo esto en coordinación con otras instituciones del sistema Conred. Por lo cual, ante cualquier eventualidad, le recomendamos a la población contar con un plan de emergencia familiar, establecer las rutas seguras de evacuación, tener lista su mochila de 72 horas y conocer los albergues temporales que se encuentran en las comunidades en caso de emergencia, como lo establece el artículo 249 de la Constitución Política de la República de Guatemala. Somos una institución al servicio de la población. De igual forma indicaron que actualmente no cuentan con puentes temporales, ya que los que se utilizaron durante el año 2023 no se han retirado de los ríos, ya que no se construyeron los puentes correspondientes. Para Nuevo Mundo Noticias, Ángel Vázquez.